Assalamualaikum, saya Ardi Kumis. Kemarin pas saya batuk pilek, napas sesek, kebetulan nih ada produknya, madu ekstramin dari Azura. Bagus banget khasiatnya. Pas saya langsung minum ini langsung plong, nafas plong, dan nambah imun juga loh pastinya. Jujur gak enak banget kalau lagi batuk dan flu harus ngonten karena bikin jadi gak fokus dan gak mood. Dan banyak yang rekomendasiin ke aku untuk minum madu Azura. Jadi ini madu herbal yang bisa untuk flu dan batuk. Selain itu bisa meningkatkan imun tubuh dan memelihara kesehatan. Rasanya juga enak. Pokoknya kalian wajib coba dan minum madu Azura untuk menjaga kesehatan.